بسم الله الرحمن الرحيم. 326-нчы гьадисде де айта: «من سمع بفاحشة», ким бир эрши затны эшитсе дей, масала, зина этген деп бир адам, «فأفشاها», шону халкъгъа къара яйса, «فهو فيها كالذي أبداها». Биринчи гёрюп айтгъан адам бар эди чи, оьзю гёргенмен деген адам. Бу да енгил алабыз чы. Я палан адам тутуп къойгъан болгъан. Палан адам гёрген, мен эшитдим шондан деп, сен яясан. Айта, сен бусурман бусанг, сагъа шу зат ярамай. Гёремисен? Сен шу палан адамны ерине сен сал, сен тутулгъансан, сени гьакъынгдан, сени тутгъан болгъан десе сюер эдингми? Валлагь, сюймейсен. Тюгюлмю? Ерине салсанг оьзюнг оьзюнгню, бар зат ачыла. Шо биринчи хабарны яйып ябур этген адам йимик. Бизде, масала, бар эди, аны бола бир юртларда, постларда бу токътап, саякъ айлангъан къатынланы тутабыз деп. Тутуп саллай юртгъа, гьа, терезесинден гиреди, тутду, гиши юртдан гелей деп. Динде ярамай о затны этмеге. Тутгъан бусанг, гишиге билдирме, бирев оьзюне де айтып, муна, дагъы болса шу зат, сени шулай этебиз, бар, битди сени ишинг. Сав юртгъа герой бола артда. Муна тутдукъ, паланны къатынын да тутдукъ, паланны эрин де тутдукъ деп. Муна гьана, о динибиз гери ургъан зат. Тутгъан бусанг да, яшыкъны кюйде гечирме тарыкъ масъалалар. Тек «ولا تجسسوا». Биревню къатынына да сен шпионлукъ байланмагъа Аллагь сени гери ургъан изначально. Тарыкъ буса, Аллагьу Таала оьз башына ону биябур этежек. Сен сени къатынынга гьайын эт. Шогъар гёре бир дагъы гьадис. 327. عن عطاء أنه كان يرى النكال على من أشاع الزنا. Зина этгенде биревню хабарын яягъан адамгъа шариат булан шо чыбыгъын урмагъа тийишли деп айта эди деп айта. Зина этген, этмеген чи оьзю. Этген деп сен биревню гьакъында айтсанг, шогъар чыбыкъ. Оьзю этген адамгъа йимик, шогъар чыбыкъ урмагъа салагъан бир дазу бар эди деп айта. Оьзю этген адамгъа къолай тие буса, шону, масала, яртысы. Яла япмакъны оьзюню бар чы тиеген дазу, 80-ге 50, бирер 40 деген. Дагъы шу гьадислер бизге, иншааллагь, англашылды. Къуранда Аллагьу Таала айта, шу гьадислер бары да геле шу Къуран аятгъа гёре: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا». Муна Аллагьны сёзюне де къарайбыз. Пайхаммарны сёзюнден оьрде дагъы да. Алай адамлар сюеген халкъ арада яман хабарлар яйылгъанны сюегенлер деген. Муъминлени арасында. «لهم عذاب أليم». Шу адамлагъа деген, оьзю хабарны яягъанлар бар чы, яйма сюегенлер. Шолагъа аччы азап бар. «في الدنيا والآخرة». Дюньяда да, ахыратда да. Этегенлеге айтмады Аллагьу Таала. Яягъанлагъа бек ачувлана. Неге, этген адам оьзю де эки яшыкъны бите къала эди. Яягъан адам, ва, паланны къатыны да, паланны къызы да, паланны къызардашлары буса, бизге де ярай деп, бирисилени де башына гелеген бу. Фасатлыкъ яйылма башлай. Масала, Аллагь яйылагъан затны сюймеди. «كل أمتي معافى إلا المجاهرين». Аллагьу Таала умматны саламат сакълай уллу балагьлардан, шулай аврувлар яйыла алмакъдан, яшыртгъын этгенче азамы гюнагьын. Амма ачыкъгъа чыкъгъан заманда, уже биябурлукъгъа гелгенде, Аллагьу Таала азапгъа тутар дей. «والله يعلم», Аллагь биле деп айта. Я, о этген чи, мен этген затны айтаман. Сагъа не? Аллагь айта, Аллагь биле, яйма дей сагъа Аллагь. Аллагь яхшы биле, этген буса, яйма тарыкъ буса, Аллагь яягъанланы макътажакъ эди. Аллагь макътады яшырагъанланы. «والله يعلم», Аллагь яхшы биле, «وأنتم لا تعلمون», сиз билмейсиз не зат яхшы экенин. Сиз билмейсиз. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.